pełniła świadomy praw i obowiązków. Świadomy praw i obowiązków. Wynikających z założenia rodziny. Wynikających z założenia rodziny. Uroczyście oświadczam. Że wstępuję w związek małżeński. Że wstępuję w związek małżeński. Z Anną Amrozy. I przyrzekam, że uczynię wszystko. Aby nasze małżeństwo. Było zgodne, szczęśliwe i trwałe. I teraz pani Anna. Ja, Anna Amrozy. Świadoma praw i obowiązków. Wynikających z założenia rodziny. Uroczyście oświadczam. Że wstępuję w związek małżeński. Z Michałem Miłą. I przyrzekam, że uczynię wszystko. Aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe. Mój ulubiony człowieku. Gdyby ktoś kilka lat temu luźno zasugerował, że moglibyśmy pewnego dnia zostać małżeństwem, uznałabym to za wizję co najmniej odważną i bardzo mało prawdopodobną. Tymczasem dzisiaj stoimy tutaj naprzeciwko siebie, patrzymy sobie głęboko w oczy i składamy sobie przysięgi. I zupełnie świadomie biorę sobie ciebie za męża. I muszę nieśmiało przyznać, że jestem absolutnie zachwycona tym faktem. Czuję się dzisiaj, jakbym wygrała los na loterii. I to, co jest dla mnie bardzo ważne, jest dla mnie znamienne, mam w sobie dzisiaj bardzo dużo wewnętrznego spokoju. Bo ja wiem, że dzisiaj podejmuję najlepszą decyzję w życiu. Jesteś jedynym mężczyzną, i jedyną osobą na świecie, tą najwłaściwszą, z którą chcę i mogę iść przez życie. Dlatego z pełną odpowiedzialnością chcę ci dzisiaj obiecać, starać się na co dzień, nie tylko od święta. Obiecuję opiekować się tobą, wspierać cię, szanować i po prostu kochać już na zawsze. Moim największym marzeniem jest, żebyś za 60 lat, zamierzam żyć długo, a ty musisz ze mną, chodził ze mną na spacery, trzymając mnie za rękę. Zróbmy proszę wszystko, żeby to marzenie mogło się spełnić. Tymczasem od dzisiaj już oficjalnie musisz być zawsze gotowy na znajdowanie różnych niespodzianek w swoich bluzach. Niech ta nasza wspólna reszta życia już się rozpocznie, bo będzie wspaniałą przygodą. Na początku chciałbym do ciebie się zwrócić po imieniu, co bardzo rzadko robimy. Anno. Twoje imię mi się kojarzy z moją ukochaną babcią. Nigdy ci tego wcześniej nie mówiłem. Jesteś miłością mojego życia. Jak to mówi, parafrazując pewną piosenkę, ty jesteś moim słońcem, a ja mam nadzieję, że jestem dla ciebie niebem. Obiecuję ci nigdy nie przestać się starać i być najlepszym mężem, jakim tylko mogę być. I chciałbym ci bardzo podziękować za to, że dzięki tobie jestem lepszym człowiekiem.
tell you that I love you 100 times a day, yeah. You'll get tired of my voice, that's how much I'm gonna tell you that I'll miss you. I'll miss you if you go. Yes, I'm gonna let you know just how much I tell you, mama. I tell you, papa, too. I'm gonna let everyone know about my love. So I really hope you love me too. Yeah, I really hope you love me too. Odpalamy rakietę. Forever, we can make it together.